Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ заводра пулчӗ. Ҫар тытӑмӗпе тачӑ ӗҫлекен предприяти ӗҫченӗсемпе тӗлпулу ирттерчӗ. Ҫак хатӗрсемсӗр пуҫне кунти конвейерсенчен мечӗксем, калушсем тухаҫҫӗ. Сӑмах май каласан, резинӑран тунӑ мечӗке Шупашкарта ҫеҫ тӑваҫҫӗ. Раҫҫейре кун пек завод урӑх ҫук. Унсӑр пуҫне предприятире тӗрлӗ йышши пиротехника, пластмасс япала хатӗрлеҫҫӗ. Завод сахал мар хура-шурне курнӑ пулин те ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. 1941 ҫулхи чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче йӗркеленнӗскер, шӑпах кунтан вӑрҫӑ хирне ҫар хатӗрӗсем ӑсатнӑ та. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чи пахи производство калӑпӑшӗ ӳсни терӗ. Предприятире ӗҫлекенсем ӑна кӑҫал татах та пысӑклатасшӑн. Заводри оборудовани автоматика мелӗпе ӗҫлет. Урӑхла каласан кунта ҫын алли тӗкӗнмест. Апла пулин те заводра ӗҫлекенсен шутне чакармӗҫ. Ӗҫне кура хисепӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев предприяти ертӳҫисенчен пӗрне Александр Левшица Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медалӗпе чысларӗ. Малашне те пысӑк ҫитӗнӳ тума ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Александр Петров.